Kompañá mi, mi tambe ta kompañá bo. Bon biní i ata aki nos ta ban mesora pa e primerísimo entrega musical. Hace tiempo que yo guardo sufrimiento, recordando lo que tú fuiste en mi vida. Hace tiempo que yo guardo un sentimiento, porque mi alma, pobre alma, no te olvida. Nuestras vidas son ahora muy distintas. Tú eres de otra y yo sigo siendo tuyo. Es tan triste querer tanto a mi prietita y llevar en el alma tanto orgullo. Dime que me diste, prieta linda. Creo que me tienes enyerbao, porque todo cambia en esta vida. Solo mi cariño no has cambiado. No te pido ni te ruego que me quieras. Solo quiero que te escuches mi ranchera. El cariño que en mi vida te ofreciera. No lo niegues, prieta linda, no lo niegues. Dime que me diste, prieta linda. Creo que me tienes enyerbao, porque todo cambia en esta vida. Solo mi cariño no has cambiado. Nada contra homber sinberguensa. Kisas mi no ta digno pa biba mi altar. Recordando semper bo sunchinan falso, cu a ser mi desgracia y dobel dolor. No a bandona mi, no mas pa un simplesa, pa damanan di mundo di poco balor. en sufrimento. Bon por imaginabo locual cu mi ta sufri tur pa bo motibo sin ningun ilusion. Mi tin den mi mente un solo pensamento cu ta mi consuelo, ta di retira pa mi ser alivia. Un bida amoroso yen di sufrimento. Bon por imaginabo locual cu mi ta sufri tur pa bo motibo sin ningun ilusion. Mi tin den mi mente un solo pensamento cu ta mi consuelo, ta di retira pa mi ser alivia. Si placer te dushi, decencia no menos. Hende por a pensa di mira bo perdi. Unda cu bo pasa, bo paso ta shushi. Homber inútil, sobra di muher. Bolbe na mi lado, esey ta imposibel. Refugio p'e damanan cu a keda bo fiel. Ayo sinberguensa, pidi Dios pordona bo. Ayo sinberguensa, pasa bo felis. Un bida amoroso yen di sufrimento. Bo por imaginá locual cu mi ta sufri tur pa bo motibo sin ningun ilusion. Mi tin den mi mente un solo pensamento cu ta mi consuelo, ta di retira pa mi ser alivia. Un bida amoroso yen di sufrimento. Bon por imaginá bo locual cu mi ta sufri tur pa bo motibo sin ningun ilusion. Mi tin den mi mente un solo pensamento cu ta mi consuelo, ta di retira pa mi ser alivia. Mira Luisa, por Dios te lo ruego, piensa bien y después no te amargues. Ya mañana ya será muy tarde si te quieres después arrepentir. Antenoche te vi platicando con un tipo vestido a la mora. Preparada ya tienes tu mora, no te queda ni tiempo que perder. Y ayer tarde pasé por tu casa, me dijeron que estabas escribiendo. Una carta que estabas haciendo. Muchachas usan pantalón. Es la nueva moda y tienen razón. No se ponen medias, usan calcetín. Anda muy de moda el pantalón blue jean. Salen de la escuela, suben al camión, todas muy bonitas con su pantalón. Luego por la noche se van al driving, muy entalladito el pantalón blue jean. Ayer por la mañana una mora vi, vestidos a la moda como si un saqui. Padrinos y madrinas era un gran festín, hasta el padrecito andaba en blue jeans. Es la nueva ola para que negar. En Estados Unidos o en cualquier lugar. Toditos con la mora que no tiene fin. Andamos luciendo el pantalón blue jean. Déjame que te bese, querida. Déjame que te arrulle en mis brazos, mi bien. Déjame compartir con tu amor cada día en la vida la ambición de tenerte. Quiero que tú seas mi destino por el bien de mi vida, mi desgracia o mi suerte y por eso, vida mía, no te dejaré de amar para compartir contigo mi alegría o mi pena, porque dos amantes queridos nunca se pueden olvidar, porque dos amantes queridos nunca se pueden olvidar, porque si se opone el olvido, aquellos recuerdos los hace juntar. Déjame que te bese, querida. Déjame que te arrulle en mis brazos, mi bien. Déjame compartir con tu amor cada día en la vida la ambición de tenerte. Quiero que tú seas mi destino por el bien de mi vida, mi desgracia o mi suerte y por eso, vida mía, no te dejaré de amar para compartir contigo mi alegría o mi pena, porque dos amantes queridos nunca se pueden olvidar, porque dos amantes queridos nunca se pueden olvidar, porque si se opone el olvido, aquellos recuerdos los hace juntar. Cántale a la vida, mi hermano. Le canto a la vida, le canto al amor y siento alegría de ser lo que soy. No me desespero cuando haya dolor, que sé que al invierno después llega el sol. Muchos me critican porque soy así, que todos los días me ven sonreír, pero es que la vida que se me entregó es el regalo más grande de Dios. Canta con el alma, canta sin cesar, cántale a la vida y bendícela. Canta con el alma, canta sin cesar, cántale a la vida y bendícela. Ay, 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 bon dia, bon dia, bon dia. Porque la vida, mi hermano, Ajá, porque la vida, mi hermano, que Dios nos ha dado. ajá, es algo más grande que Dios ha dado nos. Cuida, na, cuida, cuida. Stima. Ajá. Muchos se des- Pabien na tur esnan cu awe ta di fiesta, no? Awe ta, awe ta 10. Si, awe ta 10 di september. Se olvidan que todo tiene una razón. Si somos hermanos se vive mejor. Si. Si nos ta ruman, nos ta biba hopi mas dushi, Jona. Si nos cada un realisa esey, esta dushi nos lo biba. No pierdan el juego sin antes luchar. Descubran que hay sueños que pueden lograr. Canta con el alma, canta sin cesar. Cántale a la vida y bendice. Será y canta con el alma, canta sin cesar. Anto, si, nos a haya yamada, nos a haya yamada. Cántale a la vida, mi hermano. Papa Eddie Ellis a yama nos. Eddie esta dushi stem, no? Esey lo pone cu nos lo ta contento henter dia. Si esey ta loke ta agrada bo, ay, dal bay, scucha stem bay gol. Desespero cuando haya dolor. Que sé que al invierno después llega el sol. Muchos me critican porque soy así, que todos los días me ven sonreír. Pero es que la vida que se me entregó es el regalo más grande de Dios. Canta con el alma, canta sin cesar. Cántale a la vida y bendícela. Y canta con el alma, canta sin cesar. Cántale a la vida y bendícela. Hey, ajá. Que la vida, mi hermano, Canta con el alma, canta sin cesar. cántale a la vida y bendícela. Sí, sí. Y canta Sí, sí. con el alma, canta sin cesar. Cántale a la vida y bendícela. Esto me pasó por noviar en lo oscurito. ¡Ah! Andaba yo noviando en el Chapultepec. Era un día domingo que lo fui a conocer. De pronto un policía me comenzó a correr, diciendo que faltaba al orden y a la ley. Allá en mi rancho no existen policías. Si me gusta una rorra, vacilo noche y día. Puedo salir con la rosa o la charito, no hay ley que me prohíba noviar en lo oscurito. Ay, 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 me quedé como la yunta del tío Silao. Me sentí tan buey como el pinto y como el colorao. ¡Ah, ah, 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 ah! Después de 1000 discursos directos al riñón, el poli me decía, no tiene usted razón. Al hacer lo que hacía, faltaba la moral, violando así las leyes del Código Penal. Allá en mi rancho no existen policías. Si me gusta una vieja, vacilo noche y día. Puedo salir con la rosa o la charito, no hay ley que me prohíba noviar en lo oscurito. ¡Ay, ay, ay, amigo! En la cárcel las chinches pican de noche, las chinches pican de noche, las pulgas al amanecer y los policías de día, total que no dejaban dormir. ¡Ah! Por dármelas de macho, al bote fui a parar. Durante una semana me dieron agua y pan, y para despedirme les tuve que barrer. Cerca de 7 meses el gran Chapultepec. Allá en mi rancho no existen policías. Si me gusta una vieja, vacilo noche y día. Puedo salir con la rosa o la charito, no hay ley que me prohíba noviar en lo oscurito. ¡Me voy pa'l rancho! ¡Sí! Junior Rangers ta explora. Kiko ta biba duradero? Tur camina ta papia dje cosi. Ta kiko nan ke men? Bon pregunta. Laga mi pensa con mi ta bay splica e cos aki na un manera simpel. No ta facil pa splica anto. No, no ta facil. Ta hopi cos mester tene na cuenta cune ora ta papia di biba duradero. E manera mas simpel ta asina aki, laga e mundo atras, hopi mas mion cu abo hañ'é y purba no haci daño na bida den medio ambiente. Pensa riba hende y naturalesa. Si bo a haci daño, drecha bek si ta posibel. Si tur hende na mundo pensa asina aki, nos ta biba den un paraiso. Ainda no ta masha cla pa mi. Biba duradero ta tocante di biba segun forsa di nos medio ambiente y tene cuenta cu nos sistema di biba no ta haci daño na otro hende. Con bo ke men? Pensa di unda bo cuminda, paña, energia, gasolin, coriente, ta bini y di unda palo cu ta usa den construccion ta bini. E empake cu bo fruta y berdura of otro cos den supermarket ta den, bo mester paga bon tino kico bo ta cumpra y si por us'é pa otro cos of drech'é promé cu cumpra cos nobo. E! Nunca mi no a pensa riba e cosnan ei. Un ehempel, e paña cu bo tin bistí ei, bo sa cu por esé un mucha di seis aña por a sinta 12 ora of mas den un hoki scur, cayente, sin bentana y aire fresco cose e paña ei? Caba ganas por esé un cent pa cada paña cu el a cose. Y abo a cumpra e paña ei pa sesenta dollar den tienda. Ta haci ganashi riba trabou di un mucha, anto ta pag'é coy kens cu e no por yuda su famia. Wow! Ta hopi cos mester tene cuenta cuné. Sí, otro ehempel, palonan pa construccion. Nan ta rosa mondi basha tur cos abou, anto no ta planta bek. Anto si sigui asina ei, di sitio pa sitio, bo ta kere cu aki un par di tempu lo tin palo ainda? No! Si no ta necesario pa ca palo, lag'é para. Prome cu bo cumpra un cos, pensa si ta mester di dje bo tin of ta gana di dje bo tin. Corda paga luz y no laga awa ta core pa loco ora skeiru djente. Ora bay supermarket, bay cu tas. Purba recicla mas tanto cu ta posibel. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Pa tur bo. snacks, comestibel y cosmetica, ta na un adres bo mester ta, Kibrahacha Happy Center, na Calle Barracuda 25. Nan ta habri for di mitar di shete di mainta, sera merdia, habri tres or dje tardi te anochi lat. Djamars nos ta sera, djasabra di nuebe or di mainta y djadumingu di djesunor di mainta te den oranan lat di anochi. Pasa haci nan un bishita na Calle Barracuda 25, pasobra Shon Lourdes ta spera bo na Kibrahacha Happy Center. I ban tende, ban tende, oyente, bo a tuma bo Oxi Plus kaba? No? Kiko esaki? Nos un desayuna ainda anto. Ban pa mi, ban pa mi, ban desayuna pa nos tuma nos Oxi Plus. Pa asina aki bo ta tan katan durante di dia, Jonan. Oxi Plus mester wòrdu tumá mainta ora bo kaba desayuná, ora bo kaba kome bo pan di mainta, laga bo bisa asina, bo kome bo pan ku bo dal bo kòfi, bo te òf ta kiko bo ta hasi, bo ora bo kaba un glas di awa, sí, un glas di awa, no awa friu sí, Jonan, niun remedie mes no bebe ku awa friu, ni ku nada otro ku no ta un glas di awa. Tur remedi un glas di awa pa e remedi por bai abou safe. Ba como di asunto no. Dus Oxi Plus bo ta haci mescos cune anto merdia tambe bo ta dal esun di dos pasobra ta dos bo tin cu dal pa dia ora bo caba come si tambe cu bo glas di awa. Si, Oxi Plus bo ta haya na Bio Conscience. Bio Conscience ta e lugar cu ta busca e Oxi Plus nan pa asina ki nos por tin nan. Pa nos por dal y keda bibito bibito. E ta e ta pa dolónan den bo den bo jointnan, den bo wesonan. E ta bon pa diabétiko. E ta bon tambe pa bo wowo. Hopi hende nan testimonio pone a bisa ku nan wowo a mehorá. Otro ta bisa ku nan no tin e dolónan ku nan ta sinti. Bo sa no? Nos ora ku nos bira grandi asina aki bo tin doló i heup. Doló den bo wesonan, doló den bo pia bai abou, kiko, kiko. Ey, dal bo Oxi Plus, sí, dal-e, dal e, anto bo ta mira. Sí, si bo tin mester di Oxi Plus, yama mi, mi ta trece pa bo. Si bo no por yega na Bio Conscience, shonan, yama mi, yama mi, mi ta trece bo Oxi Plus te na cas pa bo. 796 55 45. Y aya na Bio Conscience, shonan, bo ta haya tur cos organico, tur cos cu bo por come. Bo por bebe. Tur kos ta orgániko. Sí, nan ta kos pa prevení, nan ta shen por shento natural, nan ta na bo bienestar, kosnan ku ta duna bo energia i si bo tin un dieta e ta saludabel tambe pa bo. Oxi Plus Bio-Conscience. Rijeprijs t'e bek etapanan di Oro di Amstel, patrociná pa Toyota, Funmals y Wimco. Napa Auto Parts, situá na Kaya Carlos A. Nicolaas, ta e profeshonalnan den loke ta asesorionan pa bo auto y tambe bo boto. Nan ta sumamente speshalisá den loke ta heavy equipment. E servisionan na Napa Auto Parts ta total. Shownan pasa awe mes añanan na Napa Auto Parts na Kaya Carlos A. Nicolaas, 717 87 37 ta nan numero di telefòn pa mas informashon. Si la noche de anoche volviera y yo me sintiera en tus brazos otra vez, yo no sé cuántas cosas hiciera porque no te fueras, cuántas cosas yo no sé. Si la noche de anoche volviera, valdría la pena olvidar que soy mujer. la noche de anoche volviera, igual que una fiera a tu lado, yo iba a ser, porque anoche sentí yo vergüenza de enseñarte mi amor como era, y esta noche lo vas a saber. Si la noche de anoche volviera, valdría la pena olvidar que soy mujer para amarte sin miedo entregarme y beberme tu amor como el aire y gritar y llorar de placer. Quiero, quiero, quiero ser una paloma entre tus brazos. Quiero, quiero, quiero ser un huracán para tu piel. Si la noche de anoche volviera, igual que una fiera a tu lado, yo iba a ser, porque anoche sentí yo vergüenza de enseñarte mi amor como era, y esta noche lo vas a saber. Imposible se me hace olvidarte, aunque vivas ausente de mí, aunque el tiempo transcurra incesante, más y más yo me acuerdo de ti. Y después que el sepulcro nos cubra, todavía desde ahí te amaré, porque dentro de mi alma has vivido con amor, con ternura y con fe. Ay, chiquitito, cómo te quiero. Y después que el sepulcro nos cubra, todavía desde ahí te amaré, porque dentro de mi alma has vivido con amor, con ternura y con fe. Y nos ta continua, nos ta continua. Mira, yamadanan un tras di otro. Mira aki tres telefon. Bo imagina bo, mi tin cu grita esun, warda mi aki na e telefon aki. Esun ya mi tin cu. Pero nos t'ei, nos t'ei, ta terapia, no? Amo, mi ta gusta e kos aki un mundu, bo sa, no? Sí, e terapia mexicano aki, pasobra mi mes ta duna mi mes terapia aki den Kiko, bo ta manda un, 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 un zeekat. Bo mester tin basta man pa bo atendé boton, kònòpi, kònòpi aki, telefòn eya, celular aki, hombre, ban tende, ban tende aki. No hay otro, amo. Vivo entre tus falsedades, viviendo una mentira, sufriendo una traición. Tú me juraste amor sincero, pusiste de testigo a Dios ante un altar. Yo sé que tú ya no me quieres, aunque mentiras digas, yo sé que no hay amor. Yo sé que tú ya no me quieres y solo estás conmigo por pura caridad. Vivo entre tus falsedades, viviendo una mentira, sufriendo una traición. Tú me juraste amor sincero, pusiste de testigo a Dios ante un altar. Yo sé que tú ya no me quieres, aunque mentiras digas, yo sé que no hay amor. Oyente ta binti pa nuebe aki den studionan di Bos di Boneiru 94.7 y nos ta sigui nos haña yamada di Celia, Celia Melan. Anto mientras tanto cu Celia tabata no, no nos haña prome yamada di Papi Martina. Papi Martina ta combersa cu mi na un telefon un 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 telefon, ke mende telefon di Bos di Boneiru, mi celular ta zona, mi ta wak ta Celia. Mi di Celia, wardami un rato asina ke mi ta combersa cu papi aki. Awor ora cu mi ta papi, cua Celia, cua Celia? Mi di papi Celia Melan. Ansi, cuind'e pa mi, bis'e mi ta na bida ainda. Si. Oh, e cos aki ta dushi, oh, mi manda dos saludo. Ata mi ta resa aki, mi ta lesa di Herbert. Aya na Hulanda. Y nos kier desea Herbert un feliz feliz mainta, un mainta bendiciona. Mientras tanto cu Filomena Santiago tambe a yama nos riba nos WhatsApp, si, pa e tambe bisa cu e kier a manda un saludo cu e cu tur eseinan. Y asina ta cu nos ta, laga nos wak aki, bendicion conta cu bo y banda, ayer a mas scucha. Pida di bo programa awe si mi ta ei full pa scucha esta great si awe mi ke scucha buis acabe de llorar un beso ki nos ta poni y tambe Piet mi primo manda saludo pa mi ruman Mary Yen y tambe pa Mem Yanga Lika Lika y tambe Shirley Martis y un saludo cordial pa Feliciano Piloto y felicita Rowley pa mi anke poco lat pero mi a recorde ayera si. Ok masha danki sis love you mi tambe ta stima bo si di berdad berdad mi amiga ruman mane nos ta yama otro y pa tur mi amigo amiganan tur mi hendenan nos tin pa bosnan E bunita pieza aki specialmente pa Herbert no si specialmente pa Herbert aya na Hulanda y tambe mi ta dedique na tur mi amigo y amiganan aki na Boneiru, Corsou, Hulanda, Sint Maarten, Aruba si bosan tur cu ta den sintonia ey scucha e piezanan. Los amigos así como tú, como yo, no toda la vida si. Pocas veces se ven como tú, como yo, y nunca se olvidan. Hoy regreso hasta aquí y sin querer me cruzo contigo. Me da gusto decirlo, en esta tierra vive un amigo. Tú ya sabes que sí, que en ti y en mí hay un parecido. Aunque a veces por ir y venir por ahí no somos los mismos. Los amigos así que no se ven quizás muy seguido. Cuando nos encontramos, lo festejamos, vente conmigo. Nuestra vida es así, viajar, cantar, es nuestro destino. A veces llorar, a veces reír, seguir el camino. Nuestra vida es así, ganar, perder, es siempre lo mismo. Y al final los amigos no se olvidan de sus amigos. Tú ya sabes que sí, que en ti y en mí hay un parecido. Aunque a veces por ir y venir por ahí no somos los mismos. Los amigos así que no se ven quizás muy seguido. Cuando nos encontramos, lo festejamos, vente conmigo. Nuestra vida es así, viajar, cantar, es nuestro destino. A veces llorar, a veces reír, seguir el camino. Nuestra vida es así, ganar, perder, es siempre lo mismo. Y al final los amigos no se olvidan de sus amigos. Y al final los amigos no se olvidan de sus amigos. Y hoy en día, bueno, un felicitación, no sé un felicitación, sí. Ajá. E felicitación también para mamita y Benny Tomás. Ku awe ta cumpli un aña mas di bida matrimonial. Sí. Pabien ta bini, pabien ta bini di parti di Celia Melan, yunan y famia. Ku ta felicita mamita ku Benny ku awe a cumpli aña casá. Sí, e boto matrimonial a bira un barco crucero masha buniti. Sí, sí, sigui conservé, sí. Y mamita cu Benny Tomas ta ricibi pabien tambe di bo boso di bo ruman Jacoba y tambe di papa, di Galan, di Leo, di Choco, di Nati, di Nuca y nan ta desea bosnan hopi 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 aña hunto. La mujer mas bella, eres tierna y cariñosa, yo le doy gracias a Dios por tener tan linda esposa. Compañera de mi vida, sigue siendo la querida, reina de mi corazón. Nuestros hijos son ejemplo del amor que hemos tenido. Y si en algo te he ofendido, hoy te pido tu perdón. Eres la mujer más buena, eres tierna Gracias a Dios por tener tan linda esposa. Sí, linda esposa. Sí, linda esposa. Y esaki ta pa Filomena, sí, pa Filomena. Che. Mi amiga ruman, un feliz dia pa bo. Sí. Acabé por llorar mi desgracia, abrazado a tu cama vacía y besando en silencio tu almohada, donde tú como un niño dormías. Tus recuerdos quedaron regados en el cuarto de nuestros amores. Tu perfume, una cruz y un rosario, y hasta un ramo marchito de flores. Me da miedo pensar en mi suerte, hoy que ya no te tengo en mis brazos. Nunca pude aprender a quererte, ni a saber soportar mis fracasos. Quise hacer de tu vida mi reino y al final solo he sido un tirano. Te arrastré sin pensarlo al abismo y tu amor se me fue de las manos. La distancia ha quebrado mi orgullo y en pedazos deshizo mi vida. Me dejaste un inmenso vacío que jamás llenaré mientras viva. Me da miedo pensar en mi suerte, hoy que ya no te tengo en mis brazos. Nunca pude aprender a quererte, ni a saber soportar mis fracasos. Vamos. Kiko, hende ta fracasá, no? Bo ta strompeká, kore ku kabe, kore ku boka mi ta bisa bo. I bo ta sigui, bo ta sigui pasobra asina kos ta. Mester, si ta tin frakaso, kos tin ku sigui, ah, bo tin ku sigui bai dilanti, si, bo tin ku bai dilanti i pasa e frakaso ei pa otro mundo. Manera nan ta bisa, si. Ey, shonan, masha felicitacion, no, felicitacion nos tin pa Nico Melano awe tambe cu a cumpli aña. Ya ta nuebe minuut pa nuebe y ken mas tin cu felicita? Pasobra bosan por yama awor aki, nos ta ban toca un pieza prome cu nos bay pa nos felicitacionnan. Nos ta manda un saludo di parti di Dorian, e ta manda brasa cu sunchi, homo. Yvonne, ba tende, brasa cu sunchi di parti di Dorian, pero no kere ta bo so ta haña brasa cu sunchi, eso mi tambe haña. Ah, di parti di Dorian, di Tante Ledy, mi no a tende ayera, mi di ta con bo ntende ayera, bo, anto mi ke men di ta e machine cu bo ta traha riba ei ta ta zona cu bo no a tende cu mi a manda saludo pa bo. Si, el a yama, pero Dorian. E ke skucha e piesa pero awe tampoko e piesa ei ta bai. Pa malu mi ta ward'é te mañan ku Dios ke pa bo por skuch'é. Pa nos skucha otro piesa tambe. I nos tin Tanchi Hilda loko loko na telefòn si p'e manda felisitashon, p'e manda saludo ku tur eseinan pa nos hendenan. Mi ta pasa, mientras tanto ku e piesa aki ta bai toka shonnan, mi ta pasa lie lie riba mi mi whatsapp pa asina aki mi por manda e saludonan, e felicitacionnan ku tin riba e whatsapp. Mi ta berde berde ei. Nos a bay wak si tin saludo. Ey, nos un tene di Deta cu Belinda basta un par di dia. Un saludo pa bosnan, nos a spera cu bosan ta bon. Elvia cu Julie, tur cos ta A-ok ey bandanan? Si, tanchi Mildred, bo, bo tambe. Mi ke sa con cos ta cu bo, si. Un, si, nos ke sa con cos ta ey bandanan. Nos a spera cu tur cos ta A-ok cu tanchi Mildred tambe. Y aya na Hulanda tur nos hendenan, tur tur hende ta bon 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 bon, laga mi sa, si, laga mi sa di un of otro manera of mas si ta un whatsapp no, bo ta bo ta mand'é pa mi pa asina aki nos por sa con cos ta cu bosnan. Nan ta tur ora bo tin bo tin manera pa yama. Ni un telefòn. Wak bo mande pero bo ta dal un whatsapp ei. Sí, nos tin ku manda un saludo pa Siso ku Helena. Un felis dia, un felis dia pa Siso ku Helena, pa Cerila ku Francelina. Nos ta manda saludo pa Mama Hilda Pauletta, kon kos ta? Tur kos ta bon? Mama Raimunda, ei ok ku bo? Uhm, Olga, Mama Olga Emerenciana. Mama Edita Todey, kon kos ta, kon kos ta ei banda nan kon ta ku Ito, tur kos ta bon, saludo. Mama Lu, bo ta ei, bo ta ei, si. Mama Brida Manuel, un saludo pa bo. Mama Ines, a la orilla del mar, un saludo. Yolanda Eisen ta manda tambe un salu. M'a mir'é, m'a mir'é den, den un mi skrefi wowo ei, m'a mira ku Yolanda manda un, un whatsapp. Laga nos wak si nos por mir'é, e ora ei nos por. Sí, ate aki. Bon dia tante Lenny, nos tei on on. Salud. Esei ta Yolanda Eisden aya na Corsou, e ta pidi pa nos manda un saludo pa mama Ines. Uhmm, Ines Martes. Mama Thea, un dushi dia pa bo. Mama Yolanda Eisden, felis dia. Manera nos a bisa mama Ivy Paris. Ivy a cala tambe den sintonia tur dia di nobo aya na Corsou. Papa Beltran, saludo di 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 Hilda. Hilda Coffie ta manda saludo pa bo. Anne Marie Pieters cu Rishi un feliz dia. Eddie Ellis y tambe nos tin a ta pidi nos dulce pecado tampoco nos un por toca we. Johnny Crane cu su casa. Nos tin Luis de Sousa cu su casa feliz dia, Lenda cu su casa, Finais bo ta ey un dushi dia pa bo, nos ta bay cerca Gerda tambe y tambe cerca Mem, saludo saludo ahan y nos ta bay cu nos pieza pa asina ki nos bay pa nos felicita nos hendenan. Ban tende, ban tende. Ai, aki nana mi ta mira Filomena ta canta bay goli. N ta verdad, Felo? Mi unico consuelo. Hoy dia mi a conoce, mi a pensa di berdad cu nos lo por ser feliz, feliz pa semper feliz. Y en vano mi a sigui stim'é, queriendo den su amor, pero el a laga mi curazon tur herida. Pero el a laga mi curazon tur herida. Mi bida ya no tin balor, mi a yora su amor, recuerdos a keda graba, aki pa semper graba, y awor cu mi a keda so, sin speranza den su amor. E único consuelo ta e copa di licor. Mi único consuelo ta e copa di licor. Consuelo ta e copa di licor. Ay, ay, ay. E único consuelo ta e copa di licor. Ay, esta dushi, hombre. Ay, ay, ay. Nos a pasa over aquí, sí. Nos a pasa over aquí pasobra ta... Wow, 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 wow. Para, para, para. Nos tin ocho 59 den estudio na di Bos di Boneiru 94.7. Mira aki e computer aki no kiko. E ta e ta e ta lubida ku ta hende man di hende trae. E ke mea di nuebe ora bati awel ban pa mi ban pa mi pa nos termina programa pero nos tin ku felisita. Nos tin ku felisita nos hendenan ku ta di fiesta awe pa motibu di nan kumpliaños y felisitashon pa Nico Melan Nico Melan di fiesta awe nos kantante boneriano. Hombre, Nico, masha pabien, hopi aña mas di bida, tur cos bon, e pabien aki ta bin di parti di Celia, di parti di su yunan y tambe famia completo felicitando Nico awe riba dia di su cumpleaños, masha masha pabien Nico, Nico ta aña pabien di tanchi Hilda y tambe di Yuchi. Felicitacion tambe di parti di Tanchi Hilda cu Consorcio cu tur su yunan, famianan ta felicita Nico Melan riba dia di su cumpleaños. Nos tin cu felicita Nico Melan di parti di Mamita cu Benny. Meki, Mamita cu Benny tin dobel celebracion ey pasobra nan ta celebra nan aña casa y tambe nan ta celebra Cumpleaños di Nico Melan. Bo pabien Nico di parti di mamita cu Benny y tambe di parti di bo amiga chikitu. Si. Nico Melan pabien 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 di Dantje. Awe tardi e serenata ta tur tur. Esey Nico, Dantje ta manda bisa bo. Bon, Dantje ta manda bisa bo ke ke serenata lo ta tur tur. I nos ta ta tin ku felisitá, nos tin ku felisitá tambe Benny ku Mamita ku nan aña kasá, sí, di parti di Celia ku ku muchanan, di parti di rumannan. I di parti di Jacoba ku papa, di Galan, di Leo, di Choco, di Nati, di Nuka, hopi, hopi, hopi aña mas huntu! Sí, i tambe Tanchi Hilda ta bisa mas bale tarde ke nunca, awe ta dies, pero tòg e ta manda su felisitashon pa Beltrando. Cu dia di Boneiro cumpli aña y Papa Beltran pabien di parti di Hilda Coffee y laga nos mira pa nos no un laga nada afo aki Nico Melan, Dantje, Mamita cu Benny si nos tin mi ta kere cu nos tin tur cu a manda nan felicitacion na nos Macuto ta riba mesa y e Macuto ey ta bay compaña Ku amor, pas, trankilidat, felisidat, salú, un tiki dinero, hopi hopi bendishon anto e brasa no duru duru, e brasa duru duru asina aki, anto a te sundia, te sundia, te sundia, mua! Esei ta bai den e makutu i nos ta partié pa kada un di bos na unda parti di mundu ku bosnan ta, nos ta manda nos makutu Pa asina ki bo disfruta di kada un di e bon deseonan ku nos a manda den e makutu ei pasa un dushi, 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 dushi dia. Uhum. I oyente dje forma aki nos ta pone punto final na nos programa djawe mainta tur lokual ku nos tin riba nos WhatsApp i tambe. Cu si nos por a faya, mañan cu Dios ke. Sí, da toch nan ta bisa no laga nada pa mañan, loke bo por haci awe, pero bo ta mira ora yega, esey ta e motibo, esey ta e motibo cu nos tin cu laga pa mañan. Danki pa e atencion presta y ta pendiente pa mañan. Ta hunto cu nos pa asina aki nos presenta bo un programa similar. Ami ta Lenny, mi ta despedi. Bos di Boneiru. E programa ku e variashon di mas kompleto di tur e éksitonan aktual kombiná ku dékada ochenta. Vibrashon Musikal. E vibrashon di músika di djasabra ta aki bo ta sintié, na bo 94.7 Bos di Boneiru, presentá pa bo DJ Robertico Marta. Tur djasabra tardi di dos or pa kuator, Vibrashon Musikal. Sintonis'é i sintié. En konekshon ku un kurso pa e personal kompletu, ofisinanan di IND na Boneiru, Saba i Sint Eustatius ta será pa públiko di djaluna dieseis di sèptèmber te ku djabièrnè 20 di sèptèmber. Entrante djaluna 23 di sèptèmber gustosamente nos ta na bo servisio atrobe. Nos diskulpa pa kualke inkumbiniensia ku esaki por trese kuné. Spar, Web ta duna algun tip. Bo tabata sa ku aparatonan ku mester keinta ta usa hopi koriente? Pensa un ratu. Microwave, rice cooker, heru di strika, toaster i aparatonan di seka kabei. Usa elektrisidat di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderablemente i di e manera akí bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di elektrisidat riba nos isla. Let's do it together. Saca mas di bo smartphone cu Kla Mobile di Telbo, e mobile provider number uno di Boneiru ke mihó cobertura, e speed mas altu di data LTE te cu 50 MB, e mihó cobertura incluyendo Washington National Park, e paketenan mas conveniente di Boneiru. Cumpra extra gigabyte di data pa solamente sinku dollar. Kla Mobile, cu kla bo ta keda kla sigur. Kla Mobile, the ultra-fast LTE network. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Un sita ku ke. Ay ay ay, Pulsi sua. Di nuebe pa dies. Masi sabu. Bo tambe tin un sita ku ke. Sintonisá un sita ku ke. Informashon di loke bo ke. Ta p'esei bo tambe ta sintonis'é. Pa bo sa i tambe i komprondé. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Masi sabu. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Presentá pa Glenn Albertina, di nuebe or pa dies or. Informashon di farándula, deporte, aktualidat i muchu mas. Un sita ku ke, bo tin un sita ku ke, un sita ku ke, bo tin un sita ku Glenn. Señornan tur, bon dia. Un bon dia di kurason na tur nos fiel oyentenan rònt mundu, spesialmente na Boneiru, via 94.7 Bos di Boneiru. Un kordial bon bini tambe na nos hendenan aya na Hulanda, na Kòrsou, na Aruba, Sint Maarten, Isla Riba kompleto. Spesialmente aya na Hulanda kaminda nos tin un kantidat grandi di antianonan semper bai, semper den sintonia di Bos di Boneiru. Pa medio di e página di web www.vosdiboneiru.com òf via Basila Chel. Shonan tur, mòru i bon dia. Poko poko nos kada uno ta siña ku nos mester ta kouteloso asta ora nos ta ekspresá bèrdat. Ami no ta konsehá ningun bonariano kometé e eror ku ami ta kometé intenshonalmente. Ami ta kos ku ta robes, meskos ku ora ami kometé un kos ku ta robes mi ta paga p'e. P'esei mi tin e kurashi tambe pa ora ku tin kos robes ku nos konstatá, nos ta trese nan dilanti i na un manera skèrpi pero korekto sin ofendé ningun hende. Pero notable ta ku mas i mas e porsentahe ku a kere ta chikitu, m'a mira ku ta mas grandi. Esei ta ora bo ta komuniká ku ser humano. Ora bo ta sali i bai lugarnan ku hopi hende no ta bai. Bo ta mira ku na Boneiru bo mester ta hopi kouteloso, pasobra bo no sa sa ken ta ken. Un amigu, si mi por yam'el e amigu, ta bisa mi yera na aeropuerto ora mi a kuminsá kòmbersá kuné den presensia di un sobrino. Mi ta bis'é, Ta si mi doló e manera ku a para e kareda di garoshi. Su úniko kontesta skèrpi tabata ta, Bo tin ku tene bo mes na regla, si bo no tene bo mes na regla, ta aktua. Esei ta e kontesta di e amigu. Awor riba su mes, ta lógiko pa tur ser humano ku ora bo komete un fout, bo ta paga p'e, bo ta karga e konsekuensia. Pero na hulandes mes, e idioma ku nan a siña nos, Ora nos ta studia ley, nan ta bisa bo, Er is een letter en geest van de wet. Ora bo ora bo actua contra un cos robes, ta dos motibo tin. Sea bo ta actua den un forma represivo pa. Drecha bo komportashon òf bo ta aktua pa logra sierto meta pa estado. Awor, kiko nos a gana? Laga nos ban pone den balansa E pèrdida di miles i miles i miles di dòlares di e rubiano i yunan di Kòrsou i bonerianonan ku a invertí asina tantu den e proyekto ei. Ban pone esei den balansa ku e tairnan ku ta falta. Anto nos ta pone awor nos ta ban wak otro un ban di medaya. Lo nta mihó si bo bin kontrolá dos dia promé i dos dia promé bo ta bisa e organisadónan si mañan atardi pa tres or, ora mi bini si mi konstatá ku bo no a hasi lokual ku mi a proponé, lo mi tin ku aktua konforme artíkulo tal di e lei di tal i tal i tal. No tin otro otro forma ku bo mester aktua. Esei ta e forma ku un hòmber responsabel, un persona enkargá ku supervishon i ehekushon di lei, ta esei ta e forma ku nan ta siña. Den politieoptreden openbaar nan ta siña bo aktua. Awor mi no tin ku nes ku m'a bolbe haña mas enemigu, pasobra mi ta mira e tur dia eshonan ta kastigá mi den tur. Hopi hende no sa papelnan ku ta bini. Mi kas ta e kas ku ta risibí mas papel den historia di humanidat, den historia di eksistensia di e pueblo di Boneiru. Di rabia i odio, vingansa i instrukshon ku e negernan ta haña pa kastig'é mat'é. Pero mi boka ta keda grandi pasobra mi t'ei pa eduká hendenan ku mi stima. So mi sí ta stima Boneiru. Anto no tin otro forma di aktua ku e forma ei. Ta manera awe mi intro mi ta sinta mira un bomba na Kòrsou, ah, ku nan ta entrevistá, anto papia koloko. Un bomba ta kon yu Kòrsou be para na kabes pa supervishon i kontròl i koordiná un un akto asina bergonsoso ku nan hasi ku Sint Eustatius. Ta manda un yu Kòrsou, un paisano di mi. E holandes no ta aseptá e funshon ei no. Ta e bomba. E negro ku ta wak den spil tur dia ku ke ku e 85 bòter di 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 pomada pa plat e kabé duru ku tin riba su kabes pasobra e ta kontra. Tin di nan ta hasi manera Michael Jackson, nan ta bai hasi plastic surgery pasobra e nanishi ku un KLM por baha riba dje, nan no ta kontentu kuné. E mester ta fini! Ta esei ta e neger sin bèrgwensa ku kompleho. Anto nos pais ta hañando yen di nan. Ku ta aktua ora mester aktua, nan ta aktua. Bo sa unda bo tin ku aktua? Ku na Boneiru para bira wou ku bo ta kana riba malekon, bo tin ku baha riba kaminda. Anto bisa mi si mi ta gaña. Mi no mag kritiká e kosnan ei, sino alto mandonan ta en rabia riba mi. Pero ta piká loke nan ta hasi ku e isla aki. Anto bo ta e poko sin bergwensa, sin eskrúpulo ta gaba kon dushi, pasobra nan tabata sado masochista. Kos ka pasa ku Garé di Garoshi, mi ta keda insistí ku dos dia promé ta yama. Anto ku man duru, tende ki, señores, nos ta konstatá ku konforme e kondishonnan stipulá na otorgamentu di e permiso, no ta kumpli ku eksigensianan di lei. Komo tal, mañan pa tres or djatardi nos ta bini ku outoridat, anto si nos konstatá ku boso no a kumpli ainda, nos lo tin ku tuma medida. No, rei! So bo por para e ora ei, bo tin ku wari anfang. Nos lo tin ku aktua mañan, e siguiente dia, si boso no kumpli ku e lokual nos ta supliká pa boso kumpli kuné. Nada mas. Bo no ta warda ora e kos ta bai kuminsá, kaminda tin míles di hende para e bout. 10.000, 20.000, 30.000, masha plaka inbertí na kuminda, na misa, kuantu kos mas. Hendenan ka paga ticket, estadia na hotel spesialmente, pasobra ta un kos masha bunita mes Boneiru ta be presensiá. Ken no ta kòrda nos garoshi? Ami ta kòrda kon mi ta ba Seri Ararat huntu ku Joe Winklar, Dennis ku Chifna i tur Engelhard, mi amigu bonerianonan ku m'a lanta den dje. Nos ku nos kabuya, anto nos ta ba. Nos mes tabata pone tayer den e bògt, mas abou banda e kaya Efraimnan pa si algu por pasa. Polisnan mes ta bin na burger di di polis di ku ta biba sa di penso nan mes ku ta polisnan serio ora nan ta na burger ta bin mira e muchanan gosa di nan bida pasobra ta esei Dios ke. E kos ta un refleho di nos pasado pa bo mira e garoshinan e ta bin abou. E emoshon ku nos ta sinti nos no por splika. Awor poko hende ku tin ku biba den un kas será no, skondí, nubia pretu, shinishi, friu! Ah, ta kohe nan kurpa, tur nan pipita ta krem. No, e mi ta komprendé ku nan no por sinti. Nan no por sinti e dulsura, e emocion dje bonariano, e antiyano. Nan no por sintié. Ta un cultura bibu, un cultura dushi, un cultura bendicioná. Awor ta bini un bomba, un bomba ta yega nan i ta para e evento. Anto ta paka ne yera e amigu ta kontestá mi, ma indigná no, ma kana bai lubidá ku mi tin un sobrino por ainan. Di e rabia ka kue mi horta ser'é. Di rabia ku nan ta hinka den bo kurpa. Pasobra ta esei ta nan ta asesiná, nan ta asesiná bo karakter. O Dios santu, si bo ta asina perfekto, Asesiná manera tante Leni ta bisa nos kultura. Shownan bo stan paga tinu. Ami a bisa kaba ta dianan extra nos ta biba. Ma pasa 70. Ta hasi loke boso ke numa. Mata isla. Bo san gosa. Gosa kon bon. Nos mester keda asina ki. Ta tende nan ora nan ta yama. Bosnan sigui ta nada no. Ochi dezu sigui. Na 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 Bahamas tambe ta tin poko dje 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 bombernan ei. Ah hopi di nan tabata bisa kon bon e merikanonan kantu plaka nan tin kanto den nan kai palunan nan cottages. Placa ta hinca na nos belasting ta hopi. Ay, Dios mio. Anto bo ta come, anto bo ta mira cu americano ta lanta nan, bo mira nan casi a keda para. Anto nan ta den e centro, anto con tur e muhe mai haitiano preto nan bunita bel y pia, nan tur ta ña yu yacumenchi. Yen yu yacumenchi, mane antes na Corsou cu e hei hara majesteit aki ke barco Overijssel cu barco kico, a me ke baho mucha muhe fe dje barke. Como polis, mi di bo ta yu di hende nechi na bo kisa mi. Hopi hende no sa despues un ora di madruga cu e festiviteit den caba kico ta pasa. Na tin mai cuater cinco yu ya cu menchi den bo kisa mi. Boso tin rabia riba mi efo, mi sa, pero e berdad, pasobra e yunan cu ta lanta aki tin cu tende pa nan coge curpa. Nan mester sa e berdad, no manera ta twist e bukinan cu ta sali ultimo tempo. No! No! No manera bukinan manera Trustee of the Netherlands Antilles, eh, ku olie als water. De Antillianen zijn lui en onverschillig. Dat is helemaal niet waar. Helemaal niet waar. Twist historia. Anto awor ki tin poko bomba tambe ta koperá. Si nos ta lui anto nos no tin nos mes kas ku nos kosnan no. Bo ta komprendé no? Pasobra nos no ta lesa. Nos ta lesa e kos ku nos ke. Ha? Ken tende nan ku ta gaba kon kon bon nos ta wòrdu? Bo sa mi di mi stòp. Ta pika si. Dios ta hopi rabiá bo sa tanta Lenny. Hendenan no ke kere. Kosnan straño ku ta pasa aki no. Dios ta mandando mensahe. Di kada shen hende kuarenta ta kaba ku ku heridanan kanseroso. Dios ta manda mensahe. Lei naturalesa ta blo manda mensahe. Bo ta mira e paisnan kaminda tin prostitushon na gran eskala, paisnan kaminda ta kaba ku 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 yunan di hende, mucha chikitu diesdos, diestres aña, orgi. Wak ke a pasa ku e tsunami na na e pais den oeste, ami ta menshona nòmber. Ta mensahenan ku lei naturalesa ta manda. Ainda Dios no a kuminsá ku Boneiru ku Kòrsou. Sigui bosnan kooperá ku e bagamunderianan aki. Sigui! Bosnan djis sigui! Promé ku mi sera mi wowonan lo bosnan un di bosnan lo tin ku bin sika mi i bin bisa mi, Shonnan, bosnan basta! Para bagamunderia! Anto mi ke bisa e organisadornan di e kareda di garoshi, Por fabor! Por fabor, shonnan, den nomber di Señor, organisá e kos ei. Organisá pa mi bai para ku mi yunan tur tur na Hulanda ta studia. Lamentablemente pasobra nan a wòrdu indoktriná bai Hulanda. Bai Hulanda. Na skol ei bou nan, ya, je moet naar Nederland gaan. Kaminda na Kòrsou nan por hasi e mesun estudio den regio, na Repúblika Dominikana, en Colombia, en Estados Unidos puede hacer la mi el mismo estudio créeme pero ta e complejo cu nan hinca den nos ja ik moet echt echt naar Nederland gaan want daar kun je goed studeren bo ta paga bo mes rot binti aña den hipoteek oh Dios parende mi yunan tey pa be para hunto cu mi be mira e careda di garoshi. Pero tin yu di otro hende ku mi pa bai ku nan. Hinka nan den outo ku mi kasá. Brasa nan i konta nan ora e gareda ta start, bo ta bo ta konta nan kon bo ta balansá ántes, kua tayer bo ta usa, kua ta e tayer ku tin mihó resultado pa e mucha komprondé algu biomekániko pa e lanta enrikesé su konosementu. Pasobra esei nos ta deseá. Hisa nos nivel pa e boneriano ta esun mihó di mundu. Ta esei nos ta deseá. Kiko malu? Nada malu nos no ta deseá. Por fabor, shonnan, un abraso pa mi amigunan. E dianan aki no, mi kurason ta yen. Mi ta drumi ku nòmber di mi amigunan, deseá nan do lo mehor. Mi amigunan di Boneiru, mi amigunan di Kòrsou. Anthony a bai. Ayera el a bai Kòrsou, a keda mi amigonan di Boneiru, Papi Martina, Luis de Souza, Rafael Clementina, Aris Felix, Budi Valentin ku Jana, bosnan tur ta di kurason, mi ta stima bosnan, bos no por imaginá bosnan. Den mi orashon mi ta pidi pa Ser Supremo drama su bendishon na abundansia Na abundansia riba bosnan i bosnan yunan, bosnan nietunan, boso bisañetunan. Ban yuda e isla ki pa ta e mihó di mundu. Tin kos ku nos mester koregí. Hala leu for hende ku kompleho. Nan ta un peliger pa mundu. Nan ta un peliger pa mundu. Oh, nos kuerpo polisial, no laga nan dividí bosnan. Leo, mi amigo Leo Winklaar, bosnan tur, Ibi Stasi, Dios duna boso forsa, boso uni den cuerpo policial, uni, brasa otro, no dividi, no dividi por fabor, mi ta pidi boso, mi ta suplica boso, por fabor, esey ta mi deseo, pa nos uni, uni, pasobra e situacion ta birando delicado, cu tactica, cu tactica nan ta wipe boso out. Murayanan ta lanta ku barionan elegante, muraya haltu ku kasnan nechi. Anto nos ta birando enemigo di otro. Ban ku koutela, shonnan. Ban ku koutela. Please, ban ku koutela. Stima bo isla, lo bo lanta meinta, kanta bo himno! Kanta bo himno! Esnan ku ta kasá ku latino, siña nan papiamentu. Esnan ku ta kasá ku hulandes europeo, siña nan e dushi lenga di papiamentu. Uni, integrá, integrá! Shonnan, ta e úniko kos ku mi ke pidi boso, den nòmber di Kristu Hesus. E promé piesa pa awe meinta. Amor mio. Amor mio. Camilo Sesto. Por mas que intentes huir y cuando hables de mí digas que todo acabó, jamás me echarás de ti, aunque te duela reconocerlo. Por más que quieras callar, no podrás evitar que tu corazón hable por ti y me tendrás allí donde estés y con quien estés. Donde estés, entre lágrimas y risas, por olvidarme tendrás prisa y no podrás. Con quien estés, aunque le demuestres lo contrario y le ames a diario, me recordarás donde estés. Si alguien te pregunta por el pasado, negarás que tú me has dado algo de ti. Con quien estés, si nos vemos algún día, evitarás la mirada mía y buscarás la de él. Mas me cansaré de amanecer pensando en ti y esperando oír estas palabras. Amor mío, he decidido volver. Donde estés, entre lágrimas y risas, por olvidarme tendrás prisa y no podrás. Con quien estés, aunque le demuestres lo contrario y le ames a diario, me recordarás. Donde estés, si alguien te pregunta por el pasado, negarás que tú me has dado algo de ti. Con quien estés, si nos vemos algún día, evitarás la mirada mía y buscarás la de él. Donde estés, entre lágrimas y risas, por olvidarme tendrás prisa y no podrás. Con quien estés. Joy Edita na Hulanda, pordona mi cu mi a lubida bosnan obviamente. Mi a lubida di menciona, mi a corda bosnan. Mi a mencioná bosan. So mi kurason wòrdu heridá, serio, ora mi mira hende ku falta di amor patriótiko. Amor patriótiko no ta un kos grandi, ta p'esei, pero lo mi a kira atu anunsiá un bunita piesa ku mi ta toka pa bo ku Edita, pa bo ku Yoy. Si bosan topa ku e señora arubano Lee Fende, Duna un sunchi pa mi ku hopi amor tras di e sunchi. Un brasa pa Elvia Christian ku Julia ayanan ablief? Ku Julia ayanan Hulanda. Un brasa un sunchi pa bosnan di parti di mi i tanta Lenny. Semper bai boso ta den nos kurason. Jorge Seraus, Herbert, un kantidat di bonerianonan humilde ku semper bai ta den kontakto ku nan isla stimá. Dios bendishoná bosnan rikamente. Ederson ku su dushi baby, mi tin loko pa konosé. Pronto mi ta ei riba nan. Aki un par di siman mi ta ei i mi ta pidi Edita ku Yoy nan un chèns pa mi por primi e yu ei tambe un tiki. Bras'é. Mi bras'é un tiki pa mi sinti mi bon. No rabia. Mi gusta mi atenshon. Mi gusta duna atenshon. Pordoná mi, e Yoy, pero mi ke molestiá bo, pero si bo traha maske ta un un meinta pa mi por mira e dushi baby di Ederson. Dios bendishoná bosnan rikamente, rikamente. Drama su bendishon n'e momentonan aki riba bosnan, Yoy i Edita. I Yoy, danki pa tur lokual bo ta hasi pa e nòmber di e isla di Boneiru keda resoná rònt Europa. Danki, Yoy. I un sunchi pa bo mama stimá, Mama Tea i Nechi Weyman ku ta biba ku bo, Yoy. E ta biba paso a paso tur lokual ku bo ta hasi. I nos tin ku manda un saludo pa un amigu íntimo mas di mi. Ku ta Nico Melan. M'a bai ayera pa mi por salud'é. M'a keda ayera su aita nan porta di trabou di lòk. No ku un lòk, dos lòk. Esei ta pa bon drenta. Pero m'a bai, m'a yama, m'a yama e kantor ayera. M'a yama Arlon Stasi, m'a yama, m'a keda yama. Te mi dede te hoki ta manera doblá. Di tantu ku m'a yama. Pero Nico, danki Dios mi no a drenta pasobra ta awe bo dia ta masha pabia. Tanchi Hilda ta birando loko na Rincon ya Nico pasobra for masha ora e ta yama yama pasobra e ke felicita bo y el a pidi tanta Lenny tanta Lenny den su dolor di cabeza el a lubida el a zunda tanchi Lenny kiden. No, Tanchi Hilda stima bo, Nico, anto e ta desea bo tur cos bon. Hopi bendicion. Gosa hopi owe, hermano, y cu Ser Supremo duna bo hopi añ mas di bida. No solamente añ di bida, pero bida cu salu. Pasobra ta esey ta importante, manera un pastor di cuarti a bisa. M'a scuch'e bisa, ma mi gusta scucha pastornan. No desea hende hopi aña mas di bida sin bisa seca, hopi aña mas di bida cu salu. Pasobra no tin nada mas duru, shonan. Tende, tende loke Tio Glenn ta bisa. Un bida largu pero cu dolor di cabes no ta bida. Un bida largu bendiciona cu bon salu. T'esey ta locual nos ta desea bo, Nico, pa bo sigui canta y deleita bo comunidad. Mi sa cu Nico ta un homber masha sentimental y mi sa sigur cu n'e momentonan aki cu mi ta papia ya su wowo ta basha awa caba. Nico pa un chinchan cos ta emociona. Hopi hende no sa, ta masha sentimental. Pabien, pabien Nico, pabien y gosa cu bo yunan awe, gosa cu bo famia, gosa cu tur bo amistadnan y diberti. Pero no lubida, cera bo wowonan un rato y gradici Señor pa un dia mas, un aña mas di bida. Nos amigo Nico. Tante Lenny ta manda un brasa cu un sunchi pa bo. Un sunchi duro. E di e sunchi no ta riba lip, e ta riba e wowo links. E di e wowo cu bo ta cera tin ora e manera romantico ora bo ta canta, e riba e wowo e di e ta manda un sunchi mueh. Anto e ta baba e wowo pa bo. Edita ku Joy, si. Julia, un Dios bendiciona Julie ricamente. Danki Elvia, Dios bendiciona bosnan. Mi ta contento cu bosnan ta biba cu Boneiru. Mi ta hopi contento. Hopi contento mes. Nos ta bay sigui. Saludo di Filomena Santiago for di Holanda. Ah, Filomena, ta mi hende nan bo? Oh, esta dushi, no? Ta sinti mi bon bo sa tan chileni. Maske ta asina Dios ta haci nos contento, no? Ay, si. Nos ta toca un pieza bunita di Camilo Sesto. No sabes cuánto te quiero, oh Señor. Camilo Sesto. Amaneciendo. Qué paz refleja tu cara cuando duermes. Ya es casi la hora de empezar un nuevo día y la verdad, reconozco que no me gusta nada madrugar. Quizás sea esa la razón por la que tengo tan mal despertar. Te agradezco tanto que cada mañana me regales tu primera mirada, sonrisa y que me digas buenos días, mi amor. Me encanta mirarte cuando me preparas el café. Te preocupas tanto de lo mío que se te olvida y no te importa que el tuyo se esté quedando frío. Siempre piensas antes en mí que en ti, siempre. Y no sabes cuánto te quiero. Necesito ese beso, ese beso tuyo de ayer, de hoy, de siempre. Ese beso que me das cuando me marcho y cuando regreso. Cuando llego a casa tarde, cansado y con problemas, y tú me recibes con los brazos abiertos. Me ayudas, me oyes y sobre todo me escuchas y eso alivia mis penas. Hoy desperté abrazado a ti. Me gustó tanto mirarte. Tenías los ojos cerrados a la luz y la mente abierta a los sueños, tu cuerpo completamente desnudo. Mis manos parecían tener alas, se me escapaban, volaban hacia ti, te deseaban y te acaricié de los pies a la cabeza una y otra vez. No sabes cuánto te quiero. Hay veces que no nos hacen falta ni las palabras para entendernos. Nos basta con mirarnos. Y si por alguna tontería discutimos, acabamos encontrándonos donde más cerca nos sentimos, más unidos, nuestra cama. Si nos va bien o mal, yo a tu lado y tú al mío, juntos, fundidos como arena y cal, como agua del mismo río. Hay quien no entiende este amor, hay quien nos da la espalda. ¿Qué más nos da? Si tú y yo sabemos que cuando nos conocimos decidimos echar el ancla. Te he sentido tantas veces cuando a medianoche te levantas. Me miras y me mimas como si aún fuera un crío. Pareces adivinar que estoy sintiendo frío y me echas otra manta. Me gusta cómo me tratas y me gusta cómo me amas. Eres el mejor regalo que me ha dado la vida. No sabes cuánto te quiero. Compartes todas mis cosas, todo lo que se puede sentir cuando de verdad se ama. En esos momentos de entrega, tuya y mía, donde solo hay un testigo que nos mira, calla y guarda nuestra intimidad, nuestra cama. Nico Melan, Nico, nos a haña un yamada emocional di un gran amigo di bo, e di bisa Nico cu ta el flaco, el flaco Tornillo. El a manda un brasa pa bo Nico, el a pidi pa bisa bo cu el a pidi Dios duna bo bida y salud, un bida cu bon salud, anto cu bo goza hopi awe y sabi cu e ta un bon amigo di bo, el flaco, el flaco Tornillo, gracias el flaco, gracias Tornillo, yo lo conozco, yo te conozco. Y te conozco muy bien, gran amigo de Nico Melan Tornillo. No lo olvida, Nico, como de oro te toca, pero toca un pieza para el flaco Tornillo. Él manda un abrazo para un gran día. Camilo Sesto m'a duna ayera algun informacion di dje, m'a laga awe e documento door di un descuido, m'a laga riba mi mesa na cas, nos ta percura e ora pa otro mañan, no mañan, otro mañan nos ta pasa riba henter su historia biografico pa nos oyentenan. Nos ta sigui y nos ta bay, no, laga nos bay pa nos break comercial, anto djis nos ta bek cu Camilo Sesto. 94.7. Xerox y Obersi Electronics tambe cu ta hunto cu nos cu tur nan servicionan, entre otro DocuCenter, print y saca copia di mapa pa cas, business cards, invitacion, copia di color y preto cu blanco, scan tur bo documentonan y mas. Benta e servicio di equiponan marca Xerox, copia, printer, scanner multifuncional y e conocido ScanFlow Store cu ta haciendo furor riba mercado, DocuShare, AQTrack y mas. Komunikashon Chuchubi Trunking System ku ta e solushon digital, e komunikashon mas moderno ku tin mundialmente a traves di Obes Electronics e ta posibel shonan komunikashon ku polis, brandweer, ambulans, boperro, karga, Don Andres, kompanianan di konstrukshon, airport i mas. Tur ta posibel via Chuchubi Trunking System einan na Obes Electronics, Xerox NV, Obes Electronics. Yosantis Book School and Office Supplies, awor situá na Alex Plaza, Kaya Nikiboko Noord 43 A, pa tur tipo di artíkulo di skol, agenda, skref, kladblòk, pèn, potlood, etui, linial, artíkulonan di ofisina, envelòp, paki papel, archiefdoos, ordners, teken notes, brievenbus, papel di karbon, markers, artíkulonan di obra di man, manera entre otro lijm, glitters, kartolina, posterboard, foamboard. Karchi pa diferente okashon manera hasimentu di aña, graduashon, kasamentu, kondolensia, nasementu di beibi, boutismo i sigur sigur artíkulonan pa fiesta, un kantidat di sortido, sako pa pone regalo, blas, etc. Yusantis Book School and Office Supplies ta abrí tur dia for di djaluna te ku djabièrnè di ocho or pa djedos or i dos or pa seis or di atardi i riba djasabra for ocho or te ku seis or non. Stop! Durante luna di augustus ta abrí tambe riba tur djadumingu for di dos or di atardi te ku sinku or. No lubida e numero telefon shete un shete nuebe shete seis shete. Bo ta papia ora ei ku Judith na Yoshanti. DSK Advertising Company, ku ta konosí pa tur e bòrchinan di propaganda, manera nan ta bisa na hulandes, bekend voor hun reclameborden. Bo por yama 786 7290, traha un afspraak pa bo sinta kòmbersá ku e gerente i mesora nan ta duna bo tur tipo di splikashon kon nan por sirbi bo ku bo bòrchinan di propaganda di un manera super profeshonal. DSK! Advertising Company. E numero di telefon 786 7290. Gerald. 94.7 FM. 94.7. Blokkenfabriek Balentina, den de nomber so Balentina, paso tur lokual ta ina ta bon, Balentina, Martina, Albertina, tur ta kosnan bon. Blokkenfabriek Balentina ta kampion shonnan pa tur tipo di bloki, bloki kuater, bloki seis, bloki masí, kaba plat, broches, balustrad, kabesia pa pilarnan. Sierblok anto di stock ku no por kaba. Tur sorto di adorno pa dòrna bo kas o bo kurá, mesa pa hardin, baki di mata, fontein, baki di beton, pilá pa kas, baki mata pa muraya etc. Tur ta posibel na Blokkenfabriek Balentina. Telefòn 717 89 09 òf 717 89 10. Primer kaminda di bai Lagun na man robes drenta bo ta mira un tereno kolosal bo dilanti. Einan bo ta wòrdu bon sirbí i nan ta sirbi bo blòki te den bo pòrta di kas asta riba segundo o terser piso nan lo subié pa bo na un forma profeshonal. Blokkenfabriek Balentina e úniko ku un servisio profeshonal pa tur trabou di konstrukshon. Blokkenfabriek Balentina, dushi. Si bo ta soltero sin kompromiso, Bo keda den kompania di un damsita elegante, bunita, trankil, den un ambiente úniko. Kaminda bo por gosa di algun bibida na preis tan kómodo, den un ambiente cozy, erótiko. Pachi's Place, Paradise Inn, Pachi's Place, pa tur e hóbennan, tur e solteronan, tur esunnan ku no tin kompromiso i ku ta den kompania Kier ta den kompania di un damsita nechi, bunita, ku por karisiá bo na un manera úniko. Pachi's Place. Su portanan ta abrí i nan ta spera bo. Einan na Paradise Inn, Pachi's Place. I kòrda ku riba e happy hour nan, happy hour úniko na preisnan kómodo. Einan den Pachi's Place. Nos ta warda bo. Dushi! Haites Bonaire, e kompania ku ta bende tur tipo di material di koriente. Tur elektrisista, tur kompania di elektrisidat ora nan ta papia di produktonan eléktriko, Haites! Mesora! T'esei ta esun ku ta wòrdu menshoná pa su kalidat di servisio, pa su kalidat di produktonan ku e ta ofresé. Shonnan no ta por nada, elektrisistanan tur ta papia di Haites! Esun mihó, ku mihó produkto i riba tur kos ku e mihó preis. Haites Bonera. Su number di telefòn ta shete ocho seis, shete dos, nuebe sero. Summer Spa, e beyesa di berano den bo kurpa. Summer Spa pa tur tipo di pedicure, manicure i tambe trato, servisionan fasial, masashinan fasial, masashi korporal, wax en beauty salon. Bo por haña masashi di relahamiento, masashinan di aroma i tur tipo masashinan profundo di kueru, di kara i di kurpa. Kaya Nikiboko Noord 43 na Alex Plaza. Numero telefon 701 06 99 o 796 99 60. Den edifisio Luluis ai delanti di Pachi's Place, Summer Spa. Decidiste cambiar. Nos ta sigui cu Camilo Seso. Esaki mi ta bay dedica especial na Ederson Santiago, e prins di Joy Santiago. Anto mi ta dedica tambe na e dos baronnan di Budi Valentin, su dos baronnan, i tambe pa e prinsesnan di Lucille ku Luis de Souza, spesialmente pa nan ku hopi amor skucha di Camilo Seso, masha bunita piesa. Nunca mas. Cambiar de casa y de amante Y yo tuve que elegir entre morir de amor o salvarme No sé con quién estás, ni me importa Y si tienes sed de amor, que te lo sirva gota a gota Qué fácil es vivir a tu manera. Tanto tienes, tanto vales, y si se acaba dices, ahí te quedas. Amar es entregar la vida entera y no me diste la mitad, ni siquiera. No me quiero enamorar nunca más, nunca más, nunca más. Estoy harto de amar y no ser amado. Sabes y yo sé que un amor con otro se olvida y yo te olvidaré, aunque en el juego arriesgue mi vida. No juego por jugar y aunque pierda puesto a ganar. La ruleta del amor nunca estuvo a mi favor. Sabrás que te amé y que no me arrepiento. Palabra de honor, que estoy diciendo lo que siento. No te guardo rencor y si miento Dios me valga. El que hace daño a alguien, algún día lo paga. No me quiero enamorar nunca más, nunca más, nunca más. Estoy harto de amar y no ser amado. No me quiero enamorar nunca más, nunca más, nunca más. Estoy harto de esperar que la suerte esté de mi lado. No me quiero enamorar nunca más, nunca más, nunca más. Estoy harto de amar y no ser amado. No me quiero enamorar nunca más, nunca más, nunca más. Estoy harto de esperar que la suerte esté de mi lado. No me quiero enamorar nunca más, nunca más, nunca más. Esta bonita. Anto, pues aki mi tocó ahora te dice, sabrás que yo te quiero. Ahora, bom, mi nota dice, sabes que te quiero, sabrás. Lo sa cuánto mi estimado. Tapos nada más dediqué yo hoy para Luis de Souza también, Carabón, para Budi Valentín Suyunan, o Santur, mi no salubida, amistad un cos grande. Agora que me te toca para un família, un grupo de román que sempre vai ter no meu coração. Me te dedica uma peça, Amor de mi vida, para Edita Benabella Martes. Primo Benabella y su gentil esposa. Gloria mi tutti frutti a Erana Holanda. Treisje, yo, Carmencita Wilfrido, Cufrido. Uchi mi tutti frutti. Pa bosnan. Anto pa mi hermano, kabira gordo, ma mira de bluff, sinta ku su hombra en Colombia. Bota welcome back home, Fichi. Estou a dar que blast nan supla pa nos sinta un rato de un balcón. Nos te pedi Dolly por bobia preparar su cabeça igra of su cabrito. Começa a botar welcome rumang, wak po bin lié, se mira ba gorda bira neche. Fichunga. E pa bosnami te toque pieza. Amor de mi vida. Di Camilo Seso. E malubida e gravata di Mimi. Palo Joe! Me duele más dejarte a ti que dejar de vivir. Me duele más tu adiós que el peor castigo que me imponga Dios. No puedo ni te olvidar, ni a nadie me pienso entregar. Sería inútil tratar de huir, porque a donde voy te llevo dentro de mí. El amor de mi vida has sido tú. Mi mundo era ciego hasta encontrar tu luz. Hice míos tus gestos, tu risa y tu voz, tus palabras, tu vida y tu corazón. El amor de mi vida has sido tú. El amor de mi vida sigue siendo tú. Por lo que más quieras, no me arranques de ti. De rodillas te ruego, no me dejes así. ¿Por qué me das libertad para amar? Si yo prefiero estar preso de ti, quizá no supe encontrar la forma de conocerte y hacerte feliz. El amor de mi vida has sido tú. Mi mundo era ciego hasta encontrar tu luz. Hice míos tus gestos, tu risa y tu voz, tus palabras, tu vida y tu corazón. El amor de mi vida has sido tú. El amor de mi vida sigue siendo tú. Por lo que más quieras, no me arranques de ti. De rodillas te ruego, no me dejes así. Por más que pienso no puedo entender por qué motivo te pude perder, por qué de pronto me siento perdido en la espalda de tu olvido, tu silencio y tu desdén. Lamentablemente nos a yega na e parti final Tante Lenny y nos no ta termina un sin un bia mas felicita Nico Melan nos bon amigo. Nos ta comprende cu e ta na telefon basta rato y mi ta kere no por a scucha tur e bon deseonan cu nos a manda y tambe deseonan di su bon amiga Tanchi Hilda di Rincon. Sin embargo su casá lo mester atende. su yunan i su amistatnan. Ta esei ta konta. Sigui ku e bunita trabou ku Dios a bendishoná bo ku e profeshon di kantamentu, Nico, i sabi ku den nos bo tin un amigu sinsero. Tanchi Lenny tambe ta manda un brasa i un sunchi pa bo, manera el a bisa anteriormente, riba e wowo links. E wowo ku bo ta sera kinipi wowo kuné ora bo ta kanta romántiko asina. E ta manda e sunchi pa bo. Shonnan, te mañan ku Dios ke, ta bon? Te mañan. Un sita ku ke. Ay ay ay, un sua. Di nuebe pa dies. Bo tambe tin un sita ku ke. Sintonisá un sita ku ke. Informashon di loke bo ke. Ta p'esei bo tambe ta sintonis'é. Pa bo sa i tambe i komprondé. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Presentá pa Glenn Albertina, di nuebe or pa dies or. Informashon di farándula, deporte, aktualidat i muchu mas. Un sita ku ke. Bo tin un sita ku ke. Un sita ku ke. Bo tin un sita ku Glenn. A fayesé señor Simon Idalfonso, konosí komo Dòi Kòk. Dia, ora i lugá di entiero lo wòrdu anunsiá despues. No lubida, cambio di dokter di cas por te cu dia 30 di september. Como asegurado di ZVK, bo tin e derechi pa inscribi cerca e dokter di cas di bo escoho. Nos ke corda bo cu ta posibel pa cambia solamente dos bia pa aña di dokter di cas. Esaki cu e meta pa tene calidad di cuido medico di Boneiru n'un nivel halto. Si den e dianan aki bo ke cambia di dokter di cas, Bo mester hasi esaki pa mas tardá 30 di sèptèmber próksimo serka ZVK. Despues dje fecha akí, por kambia di dòkter di kas atrobe te na e di dos mitar di mart otro aña. Kambio di inskripshon di dòkter di kas por sosodé na kantor di ZVK situá na Kaya Grandi 91. Pa mas informashon, bo por tuma kontakto ku ofisina di ZVK na number di telefon grátis sero ocho shen diesocho ochenta i ocho òf via adrès di e-mail info at zorgverzekeringskantoor punto nl. Konfiabel, hustu i aksesibel, esei nos ta sigurá bo. Bo djadumingu merdia bira kompleto i sabroso. Tur djadumingu di djedos or pa dos or di merdia Skina di Son, e mihó programa di salsa i montuno na mundu. Aki na bo 94.7 FM Bos di Boneiru, un programa yená ku sabor di salsa i montuno, Produsí i presentá pa bo sirbidor Bob Harms. E invitashon ta ei, tur djadumingu for di djedosor di merdia, Skina di Son, aki na bo 94.7 FM, Bos di Boneiru. Skina di Son, lekker! Ke rico suena mi son. Awa di bebe pa henter Boneiru? Web ta duna algun tip. Bo tabata sa ku bo por kontribuí na sparmentu di awa di bebe pa Boneiru kompleto? Mèldu lèk di awa di bebe serka web su servisio di interupshon. E tim di nos servisio di interupshon ta alkansabel bintikuater shete via liña grátis 92 diesinku. Yuda hasi Boneiru liber di lèk. Di e manera akí bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Let's do it together. Kada dia, mas i mas kliente ta usa RBC Digital Banking. Esaki ke men ku nos representantenan por focus riba ofresé bo konseho profesional. RBC por yuda mi apliká pa un fiansa pa mi renobá mi kas? Klaro! I fiansa di outo? RBC por yuda bo ku esei tambe. Ademas, risibí deskuento atraktivo riba interes. Dus ki ora bo kier pasa? Ehm, awor aki mes. Reimagine how you bank. Bishita rbc.com/loansdc of rbc.com/autoloansdc. Kondishonnan spesial ta aplikabel. Hey, pa abo ku ta usa hopi data, Chepi tin e bundel perfekto pa bo. Aktivá bo data bundel di tres luna pa shen nuebe dòler i risibí shen nobenta i nuebe gigabyte. E bundel akí ta optenibel via Mi UTS app. Pa mas informashon bishita chepibonair punto com. di bo smartphone ku Kla Mobile di Telbo, e mobile provider number uno di Boneiru ku mihó kobertura, e speed mas altu di data LTE te ku 50 MB, e mihó kobertura inkluyendo Washington National Park, e paketenan mas kumbiniente di Boneiru. Kumpra extra gigabyte di data pa solamente 5 dòler. Kla Mobile, ku Kla bo ta keda kla sigur. Kla Mobile, the ultra-fast LTE network. Rijeprijs di bek etapanan di Oro di Amstel, patrosiná pa Toyota, Funmals i Wimco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kwechi sushi aki sali bon tin ke dominá, e ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin, bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Bo banko amigu e. Ta di konfiansa, lider di fiansa, unda ku bo bira ta. Bo banko amigu e. Ku 100% nos ta sirbi komunidat. Bo banko amigu t'ei pa grandi i chikí. FCB, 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 yeah. Ta mi banko, bo banko. Parti poner su desaroyo. FCB, FCB. Nos ta mas ku un banko. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Un dia nobo! Momento pa corda bo cu abo ta notabel. Abo tambe por haci diferencia den bo bida durante cuarenta dia. Nos te cuminsa cu e proximo Miho Bida den cuarenta dia su. Bo tambe ke ta den? Join e grupo riba Facebook Miho Bida den cuarenta dia so y di mes bo ta haña tur informacion kico bo tambe por haci, con bo tambe por soru pa e hende di mas importante cu bo conoce cu ta bo mes por tin miho bida den cuarenta dia so. Y bo ta busca producto di Feng Shui? Yama sinku dieskuater ocho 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 ocho, bai riba Facebook Feng Shui Kòrsou òf email fengshuikorsou un seis ocho at gmail punto com. Bo ta duda ku boso ta famia? Si bo yu ta bo yu, si bo ruman ta bo ruman, si bo tata ta bo tata, si bo mama ta bo mama. Bo ke sa ku bo ta ruman di un hende ku bo konosé? Bo ke sa desendiente di kua parti di mundu bo ta? Ki malesa bo ta bai tin den futuro? Ta bal la pena bo studia? E mucha ei ta bo subrina? Laga Dutch Caribbean Genetic Services tèst pa bo. Analisando abo su DNA ta haña kontesta sigur riba bo pregunta pasobra bo DNA No ta gaña. Dutch Caribbean Genetic Services, diskreto i sigur, ta saka bo for di bo duda. Pa mas informashon, bishita Dutch Caribbean Genetic Services riba Facebook na DNA DGCS òf yama 767 9202. Chèk bo DNA i kita duda serka Dutch Caribbean Genetic Services. Un hende notabel Ta lesa! Oyente bon dia, un bon bini awe den otro notabel. Si abo ta bon pa bo mes, pasobra bo sa ku abo ta e hende di mas importante ku bo konosé, anto di outomátikamente bo ta mihó pa bo kasá, pa bo partner, pa bo yunan, pa bo mama, pa bo famia, pa tur hende rondó di bo. Pasobra si bo no gusta bo mes, imposibel ku bo por gusta otro hende. Nos ta kuminsá nos dia awe. I komo hende di mas importante ku bo konosé, bo ta selebrá bo mes. I laga nos kuminsá selebrá nos mes kòrdando nos mes kon importante nos ta pa nos mes.